Cool, nice. Dwi'n gwybod siwr lle i wneud i beth i ddweud y gwir. Enw fi yw Osian Efnisien, artist dwi o Porthmadog. Mae gwaith fi'n eitha fatha bits bach felly, darna bach, so dim rhy gormod o hassle. Codi'n bora, mynd lawr grisia, papur allan, felt tips allan, watcha cartoons, a wedyn dwi'n jyst gwneud lluniau trwy dydd. Mae fatha bod yn unemployed, ond cael ei dalu amdano fo. O ti'n cael ei dalu am fod yn unemployed enw, ond ti'n gwybod fel. Dwi'n rhy dda fy manylions fy hun, dwi'n mwy fatha sweeps. Y thema oedd UFOs, extraterrestrials, aliens, felly dwi wedi bod yn practisio UFOs bach fi, a dwi wedi perfectio nhw, dwi'n meddwl. Mae'n atgoffa fi o rhywbeth Dr Zeus, neu bit y monkeys na allan o Wizard of Oz. Fi, monsters, aliens, yn dal i sefyll, ynddi. Reit, sausage rolls cynio fi. Fel tips a paent gouache. Na beth i hein, beth i bach ma fe. Dwi'n nerfus dechrau, unwaith dwi wedi dechrau byddai'n iawn. Gwch chi weld, doedden nhw'n cute. Dwi'n Gymru 80s, actually, dwi'n meddwl. Peth am gweithio fo hein ydy, sgynnau'r braint anffodus o gwybod yn union ffordd dwi am farw, ie. Cos bod dwi'n rhaid tops paents ma, tops fel tips yng nghegi. So, un diwrnod na i jyst cymryd gwynt mawr a llyncsyn. Favourite cartoons fi ar y funud ydy Regular Show, sydd ar Cartoon Network, Adventure Time, Gumball. Mae Gumball yn amazing. Hanner ffordd trwyddo wan, mynd yn iawn. Dwi defnyddio paent sy'n sychu'n sydyn, felly dyma'r layer gyntaf. Mae'r gouache wedi cael ei wneud allan o... Dwi'n siŵr iawn, dwi'n meddwl wydio, ond mae'n sychu yn sydyn iawn a mae'n lachar. Ti'n gallu defnyddio fo'r bapur, mae'n crymblau i ffwrdd. Dwi wedi gyrru pethau i pobl o blaen efo, peintio fo hwn. Dim ond wedi cyrraedd a symud ar y pishin o bapur, jyst fydda llwch yn dod allan o'r envelop. Fel arfer, dwi'n gwneud y stori fyny ar ôl i'r llun cael ei orffan. Felly, na i orffan y llun edrych arno fo, fatha daydreamio yn pen fi, a maen nhw gyd yn siarad o'i gilydd, a wneud stori ddod allan o hynna. Ond efo hwn, mae'n wahanol, mae gwaith pobl eraill na, a dwi'n yn gwybod beth maen nhw ddweud. Felly, maen nhw'n fatha blanc i fi. I ddeud y gwir, o'n i'n disgwyl dipyn mwy o open space i fedru gweithio yn sbont. Dukes. Dwi'n feddwl gytid amdan i medru gweithio dros gwaith pobl eraill. Ond mae braidd yn anghwrtais i wneud, heb gofyn. Gweithio lot mwy sydyn os gennych chi mwy o space i weithio, Ie, na ni, dwi wedi gorffan. Dwi wedi cael mwy o paent ar fy hun na'r wal, a dwi wedi rhedeg allan o paent. Dyna ni, ti'n gallu mynd mwy ffeinal na hynna i ddweud y gwir. Mae yna parti yn mynd ymlaen rwla yn y gofod, ac mae o'n cael ei gatecrasio gan ryw anifeiliad o ryw anifal o dimensiwn arall, a wedyn mae UFOs bach fi sy'n goodies yn dod i safio y diwrnod. Nesa, sgynna i exhibition on yn Mexico, a wedyn ar ôl hynna, dwi'n gwybod, gawn ni weld. Os ydych chi'n licio gweld mwy o waith fi, ydych chi'n teipio fewn www.osianefnisien.com.